Good morning, viewers. Hope kura ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri dia ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji morning laga update tu shuru kuribo. FIFA World Cup 2026 kheli na aha laga opor te ita tu hoile moikhan sob para jani na aha nisna Argentina aro Spain country tu hoile FIFA World Cup 2026 laga final match ena kheli na jabole ase. Etu final match tu hoise koile tu 20 July te, matlab Monday morning 12:30 AM te ena kheli na ahibole ase. Hoile bi ketia third match playoff laga saise koile tu France aro England khan tu hoile 19 morning te 2:30 te third place karne playoff thakibole ase koina ena koa ase. So etu para apni khan sabole mon ja ase koile tu 19 morning laga 2:30 te England aro France laga match playoff sa paribo koina etu bi koi dia ase. Aro ketia FIFA World Cup laga history te sai na jaise koile tu Argentina khan para tu hoile char bar wala World Cup tu jito nimite koshish kuribole ase, aro Spain country para tu hoile dui bar wala World Cup jito nimite ena koshish kuribole ase. Spain country khan para tu hoile 2010 FIFA World Cup time te Netherlands country te final te 1-0 para jiti na tai khan para first ever World Cup tu ena jita la thakise. Ita tu hoile 2026 te after 16 years tai khan tu hoile aro bi final te pungji na ena kheli na jabole ase. Aro ketia Argentina te saise koile tu Argentina tu hoile Maradona thaka time te ek bar jitise, aro etu laga age te bi ek bar jitise, aro 2022 laga World Cup te bi tai khan para jita la tu thakise. So ita bi tu hoile 2026 laga World Cup te tai khan para continue FIFA World Cup trophy tu jito nimite koshish kuribole ase. Ita koi dia nisna FIFA World Cup 2026 laga final match tu hoile 20 July 12:30 AM te thakibole ase. Etu tu hoise koile tu USA laga New Jersey Stadium te thakibole ase koina ena koa ase. Aro etu final match khila te closing ceremony headline kuro nimite tu hoile American singer aro rapper Post Malone thakibole ase koina ena koa ase. Etu closing ceremony tu hoile match shuru nukura age te 90 minutes age para shuru kurina jabole ase koina ena koa ase. Matlab etu tu hoile 19 July 11 PM para closing ceremony tu shuru kurina jabole ase koina ena koa ase. Apni khan bi tu hoile closing ceremony sabole mon ja ase koile 19 July 11 PM para shuru kurina apni khan para FIFA World Cup tu hoile kute sai thakise, etu apps te jai na saise koile tu closing ceremony tu hoile 19 July 11 PM para shuru kurina pabole ase koina ena koa ase. Aro etu final World Cup match khila time te half time loa time bi tu hoile bishi dangor dangor popular singer khan ahibole ase koina ena koa ase. Etu laga bishi popular manu tu hoise koile tu global music star Justin Bieber thakibo aro Shakira bi thakibole ase koa ase. Aro bi tu hoile K-pop group BTS bi thakibole ase koise, aro Nigerian singer Burna Boy bi thakibole ase koa ase, aro ekdam popular streamer IShowSpeed bi thakibole ase koina ena koa ase. Janibo nimite ekta update kuri dia ase ki, ketia FIFA World Cup laga kotha kuribo, etu time te tu hoile French national football team laga captain Kylian Mbappe, tai laga naam bi tu hoile bishi age te ahina thaka tu moikhan sob para janibole pari ase. Apni khan bishi jun bi tu hoile tai laga play te sai na bishi khushi pai na thakibo, hoile bi etu para bi aro extra khushi pabole laga tai laga life te ki ase ena koise koile tu tai tu hoile ekdam manu ke morom kura manu ekta ase koina ena koa ase. Tai para tu hoise koile tu 2018 te France national football team khan para FIFA World Cup trophy tai khan para ena jita la tu thakise. Etu FIFA World Cup khili na tai para kiman poisa kamaise, etu khan sob tu hoise koile tu charity te di dise koina ena koa ase. Matlab manu khan ke modot kuribo nimite, nohoile tu bimar hoina thaka manu khan ke, nohoile tu bishi dukh pai na thaka families khan ke, aro alag alag manu khan sob ke modot kuribo nimite tai para FIFA World Cup te kiman poisa kamaise, etu tu hoile sob charity te di dise koina ena koa ase. Aro etu para bi bishi interesting ekta tu hoile etu 2018 para shuru kurina tai para tu hoile France national team karne tai para ketia football khilibo etu time te tai ke kiman poisa di ase, etu tu hoile tai para 1 toka bi naloi na sob tu hoise koile tu manu khan ke modot kuribo nimite charity te dhali di thake koina ena koa ase. So etu para toh hoile Kylian Mbappe toh hoishe koile toh real life hero ase koina consider kurina thaka toh hoile apni khan ke bi janai di ase. Pakistan Foreign Office spokesperson Tahir Andabi tai para koa thakise ki ita Middle East te US aro Iran khan major te war kura toh hoile narukhi jaina ekjon ekjon laga opor te attack kurina strike kurina aha laga opor te ita bi toh hoishe koile toh Pakistan khan toh hoile mediator banabole ase koina ena koa la toh thakise. Matlab etu US aro Iran khan major te war hoina thaka rokhai dibo nimite toh hoile tai khan major te aina aro bi kotha kuribole ase koina ena koa la toh thakise. Aro tai khan para toh hoile US aro Iran country te encourage kurina koa thakise ki ita bi toh hoishe koile toh etu war rukhi jabo nimite kotha kura toh suru kuribole lage koina ena koa la toh thakise. Aro Pakistan country khan para toh koi ase ki par hui ja laga mohina ke bi toh hoile tai khan para mediator banai na Iran aro US major te ekta memorandum understanding banai na tai khan major te war toh rokhai dina thakise. Hoile bi etu memorandum of understanding etu laga fixed date and time khotom hoi ja para ekjon ekjon country laga opor te aro strike kurina suru kuri dise koina ena koi ase. So etu para toh hoile aro bi Pakistan country khan para toh hoile US aro Iran laga war toh khotom kuri dibo nimite nohoile etu duita country laga opor te bhal banai dibo nimite tai khan para aro mediator banai na kotha kuribole ase koina ena koa toh thakise. Iran top military command laga spokesperson para toh koi ase ki US khan toh hoishe koile toh Strait of Hormuz jaga te blockage kurina thaka toh hoile Iran logote interference nokuribo lage koina ena koa toh thakise. Kile koile toh Strait of Hormuz jaga toh hoishe koile toh Iran country laga ekta red light area ase koina ena koa la toh thakise. Matlab etu jaga toh hoile tai khan te belong kura jaga ase koina ena koa la toh thakise. Aro etu piche te Iran country khan para toh hoile bishi dangor warning send kura thakise ki ita US khan para nohoile toh Donald Trump para Iran laga infrastructure matlab power plant aro alag important industry khan ke attack kurina suru kuri dise, strike kurina suru kuri dise ena koishe koile toh Iran country khan para toh hoile Middle East te thaka country etu khan sob laga infrastructure etu khan sob ke target kurina tai khan para bi wapas attack kuribole ase koina ena koa toh thakise. India Directorate General of Maritime Administration, DGMA, etu khan para toh hoile India crew members nohoile toh Indian seamen khan ke request kura thakise ki ita US aro Iran khan major te war hoina thaka laga bitor te Strait of Hormuz jaga te ki ship nohoile toh kun country laga tanker nohoile toh ki ki vessel khan te hoishe koile bi Indian crew members nohoile toh Indian seamen toh hoile etu ke berai na nathakibi koina ena request kura la toh thakise. Etu toh hoishe koile toh recently India laga ekta crew members morai dia thakise. So etu piche te tai khan para toh hoile Indian seamen nohoile toh Indian crew members khan ke ena request kura la toh thakise. Aro DGMA etu khan laga 2025 laga record hisab te dunia sob logote seamen matlab crew members bishi thaka toh hoile Indian manu khan ase koina ena koa ase. More than 3,20,000 active seafarer Indian manu ase koina ena koa ase. Seafarers nohoile toh seamen ena koishe koile toh nodi te bera laga ship nohoile toh oil tanker nohoile toh vessel etu khan ke crew members banai na bera khan toh koa ase. So etu khan toh hoile Indian manu hi bishi ase koina ena koa ase. Russia aro Ukraine major te war hoina thaka laga bitor te hi Ukraine laga parliament khan para toh hoile Ukraine laga notun prime minister karne Serhiy Kostetskyi tai ke elect kurina loishe koina ena koa ase. Etu laga opor te Ukraine laga president Zelensky para toh koa ase ki etu notun prime minister karne approve kura Kostetskyi tai para toh hoile Ukraine country alag country logote war kuribo nimite matlab jhagara kuribo nimite laga bishi part te modot thakibole ase koina ena koa la toh thakise. Cockroach Janta Party laga officials para koa hisab te jua kali 16 July tak toh hoile activist Sonam Wangchuk tai laga weight toh hoile 9 kg tak nami jaina ase koina ena koa ase. Tai khan para toh koi ase ki etia Sonam Wangchuk para hunger strike kurina aha bitor te toh hoile 9 kg tak Sonam Wangchuk pra tai laga body pra weight tu girai dina ase koina ena koa la tu thakise. Aro tai khan pra koa ase ki Sonam Wangchuk tu hoile physically tu hoile bishi weak hoi jaina ase koina ena koa ase, matlab gao mangso tu hoile bishi komjor hoi jaina ase koa ase. Hoile bi mon bitor te matlab mental tu hoile bishi alert hoina ase koina ena koa la tu thakise. Ta Delhi High Court khan pra tu hoile Central Government aro Delhi State Government khan ke request kura thakise ki climate activist Sonam Wangchuk tai ke tu hoile 27 din medical treatment nohoile tu medical condition laga opor te check kurina thakibo lage koina ena order kura la tu thakise. Aro Delhi High Court pra tu koa ase ki by chance pra bi Sonam Wangchuk tu hoile ena hunger strike kuri thakina tate hi muri jaise ena koise koile tu etu tu hoile law and order hisab te tu hoile ekta suicide kuri dia ekta nisa hoi jabole ase koina ena koa la tu thakise. Delhi High Court pra tu koa ase ki Sonam Wangchuk pra hunger strike kura khotom nohoa tak Central Government aro Delhi Government khan pra tai laga opor te medical treatment nohoile tu medical condition tu 27 din check kuribo lage aro Sonam Wangchuk pra ki demand kuri ase etu laga opor te bi tu hoile kotha kurina fulfill kuribo nimite koshish kuribole lage koina Delhi High Court pra Central Government aro Delhi Government khan ke ena koa tu thakise. Activist Sonam Wangchuk pra hunger strike kurina aha laga 19 days hoi ja piche te Congress party khan pra ekta tweet aha la tu dikhibole parise. Congress laga General Secretary KC Venugopal pra tu hoile X te likhina post kura thakise ki Sonam Wangchuk pra tu hoile tai pra hunger strike kurina thaka tu ekbar karne rokhai dibo lage koina ena koa la tu thakise. Kile koile tu Sonam Wangchuk laga body nohoile tu tai tu hoile bishi komjor hoi jaina ase, etu pra tu hoile olop din karne aro rokhai dibo lage koina ena koa la tu thakise. KC Venugopal pra tu likha ase ki Congress party khan pra bi tu hoile Prime Minister Modi pra lead kura government khan ke kotha kuribo aro Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resignation kuribo nimite tu hoile demand kuribole ase koina ena koa la tu thakise. KC Venugopal pra tu koa ase ki Sonam Wangchuk pra ki laga opor te mon dukh kuri ase nohoile tu ki laga opor te concern kuri ase etu tu hoile opposition party Congress party khan ekla nohoina sob opposition party khan bi etu laga matter te concern kuri ase koina ena koa la tu thakise. Congress President Mallikarjun Kharge pra tu hoile Prime Minister Modi te delimitation laga opor te sob party leaders khan mili kena ekta dangor meeting lobo nimite request kurina letter likhise koina ena koa ase. Mallikarjun Kharge pra koa hisab te tai pra tu hoile Minister of Parliamentary Affairs Kiren Rijiju te March moina pra shuru kurina delimitation laga opor te opposition party aro ruling party laga leaders khan milina jama kurina ekta meeting lobo nimite letter likhina send kuri ase. Hoile bi etia tak Kiren Rijiju pra tu hoile etu letter te accept nukurina ase koina ena koa ase. Hoile bi joa kali Thursday din te tu hoile tai pra Prime Minister Modi te etu opposition party aro ruling party mili kena delimitation laga opor te meeting kuribo nimite request kurina letter likhise koina ena koa ase. Trinamool Congress, TMC karne aro bi ekta bia khobor ase ki joa kali Thursday din te Trinamool Congress laga Rajya Sabha MP Rukmini Kaul Malik tai tu hoile joa kali Thursday din te resign hoise koina ena koa ase. Etu pra purina tu hoile Trinamool Congress laga charta Rajya Sabha MP resign hoi jaina ase koina ena koa ase. Etu tu hoise koile tu par hoi ja laga West Bengal election te Trinamool Congress hari ja piche te etu charta MP bi tu hoile Trinamool Congress chari dina alag party logote join hoi jabo nimite resign hoina jai ase koina ena koa ase. Election Commissions of India khan pra tu hoile India te One Nation One Election kuribo nimite ready hoina ase koina ena koa ase. Election Commissions of India khan pra tu hoile One Nation One Election law tu hoise koile tu Parliament bitor te anina ase koa ase, aro etu laga opor te India Parliament khan pra discuss kurina approve kurise ena koise koile tu 2029 election pra shuru kurina tu hoile India te One Nation One Election tu thakibole ase koina ena koa ase. US khan para toh hoile India, China aro alag tinta country para Russia laga oil kinise koile toh etu laga opor te 100% tariff lagabo nimite push kuri ase koina eneka ase. Matlab India, China aro Slovakia, Hungary aro Azerbaijan etu panchta country para Russia laga oil kinise koile toh tate toh hoile 100% tariff lagai dibo koina eneka ase. Aji laga update toh eman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.